Osaze, ọna ne uwẹ ma na zẹdẹ ne uwẹ gualọ iwinna na, dia wa gbe, wa do tota fo ọmwa na. U ma vbe gu avbe ọse ruẹ ne iran vbe gu uwẹ gualọ iwinna. Erriọ a wa rua, a? Baba, la mu ogu ye, la mu ogu. Erriọ a wa rrọọ. I wa rrọọ, ke owiẹ ya sota, I vbe rri evbare. Azẹkpọ mwẹ gbe imẹ gbe mu aro gba. Erriọ a wa rrọọ. Osa ne ọ ka vbe wẹ, ọ gha ye vbe wẹ. U na khuẹn la hẹ, ne I ya gualọ ọse, ne I ya gualọ ọse. Wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn ne u ya rẹn imẹ gha dee. Wẹ, mẹ rẹn ọmwa ne ọ gbe egbe ọse vberriọ. Mẹ i sẹtin gha rhie ore ne I ho ne wẹ ọse mwẹ na khin, ọse mwẹ na khin. Osanobua khian wẹ nọ, ẹho ne wẹ ọ lo. Imẹ a ka bọ yin uwẹ, Osaze. I ma miẹn ghe wẹ gualọ rhie ladian, ne a ya koko vbe fifa na, na ho. Imẹ rhie uwẹ. Iye, ne uwẹ na baba ọriọ na, iran ba ya gualọ igho rre na rrie na. Erha baba ka yi ya. Ẹ yi, yi la ọzin gbe. Osa ọ ka wọ ni, ọ gha vbe wọ na. Ẹ na ye vberriọ, de iwinna ghi fo, a gualọ vbe. A gualọ vbe erha ima wa rua. A? Ye. Erha na ka ye rriọ. Ye, vbene u sa eban wa ma vberriọ. Rhunmwuda, mẹ i sẹtin zẹ egbe uwa mwẹ. A wa rre owa na ke ovbi do sota, ẹ rri evbare. Ibi mwẹ ya gbalọ a nẹ. Kẹ ya ta vberriọ. Ne ọ kpẹkẹ ne ọ khama ne ọ gu iye guan. Ọ do a deba iye tọ na mẹ. Ọ ni kẹkẹ ne u ya ru. Mẹ i ye te talọ. Emwi ọkpa mẹ wa bẹghe vbọ. U ma na ya gualọ iwinna, ẹ ma vbe ọgba duọ na. Sokpan ima kpa suẹ rae. Ke ovbi wa sota wa rre ẹko amwẹ. Vbe ọ si ọnii rre? Wa miẹn ọẹn. Osaze. Baba, baba, ẹgẹ ọnii gha gha wọ ye baba. Erha ni khuo ye, wẹ emwi ne khuo ye baba. Ẹ vbe ya ru ẹ baba. Iye uwẹ wa khara wa yan mẹ. Baba. Ọgbọn egbe la wa te nu gbe ifregun. Baba ni sẹ baba. Mo da to mu ẹ. Baba gẹ ni vbe mu baba. Akwa, emwi ya ma ọ ma. Azẹkpọ gha mwẹ do wu. Wẹ, u lele mwẹ. Lare ujo. Wa rre evba, wa mẹ akua. Na mẹ sẹ mi a, ẹ, ghi ẹ ti sẹ ẹkpo na, obọ da mwẹ. Ah, emwi ya ma, emwi ya ma, Azẹkpọ gu. U sẹ a gbe mwẹ wa. Lare wẹ, u ya gbe ibata ne u da kpa. Wọn nọ rẹ kua ma na. Agua. Emwi ọkpa ne ọ yi mẹ jọgua na dia irọ. Agua. Sẹ mwẹ kua e, sẹ mwẹ kua e. Sẹ mwẹ kua e. Sẹ mwẹ kua e. Sẹ mwẹ kua e. Ẹ bẹ sẹ mwẹ kua e. Mẹ kpa. Ah, ya miẹn vbe agbọn Azẹkpọ gu. Saoki. La gua Saoki. Saoki. Ye. Osaze. Osaze. Mẹ. U ma ghi yerre. Ẹghẹ na re, u na vbe eva zẹ zẹ kua. Ivbi e church ruẹ gha la emwa na, u gha kun ẹkpo nian, u gha zizẹ nian, u gha zẹ nian. Sokpan I do gha ye vbe na nẹ, Osaze ma sẹtin zẹ egbe agbọn. Osaze. Baba. Ma ghi miẹn ivbi e church ruẹ ne ọ hiẹn. Baba, gi iran khian. Baba, di iran kpa, mẹ khian kpa, mẹ guẹ rre ma baba. Kodẹ kodẹ, I gha ya. Baba. Oyi mwẹ. Baba, ẹgbin na la o. U ma rẹn ne I ya ghe egbe iyuẹ. U gha rẹn ne I ya ghe egbe iyuẹ. U sẹtin tọ na. Baba, ghẹ i tuẹ ni sẹ. Iyuẹ ne uwa miẹn ni, ọ na si mwẹ nian asọn. Vbene uwa ghe ni, ẹrriọ ne a ya họn. Eke ne I hin ya ye vbe egbe mwẹ tọ rhie ladian vbe egbe mwẹ. U gha yo ne u ya rẹn iyuẹ rhiere. Deghẹ ọ wẹ ne a miẹn erha miẹn iyuẹ, erha vbe iye tama wẹ okhuo na, ẹ vbe dee, eni rhie vbọ yabọ. Ao, Osaze, iyuẹ ni nọ fua ni. Iyuẹ ma na werriegbe rre, I khian tọ. Rhunmwuda, I khian sẹtin miẹn ukpo okhuo vbe vberriọ. Te okhuo ọkpa mẹ hẹn sẹtin vbe rrie, ne ọ khian sẹtin ya zọ mwẹ hin, vbene iyuẹ wa wẹ. Ba wẹ wẹ rre, wẹ rre. Okpia wẹ khin yẹn, okhuo. Osaze, ẹghẹ na viọ church do a viọ ẹkpo isẹ vbe owa ma ghẹ re. Baba, te wẹ ladian mu wẹ do ni ya gualọ iwinna. Baba, rhunmwuda, ẹ i te wa rrọọ, ne ọ wa rrọọ vbe na, baba. I gha kha, mẹ na tobọ mẹ ruẹ wẹ ọbo na bẹghe mẹ, wẹ rhie agbọn khian do a ye, ne a rhie gha kota mẹ, evba ọbo ne ọ kie. Ẹn, baba. Mẹ wa na ghi na, mẹ ne ọ ka ye obọ eva ya rri evbare, ọ ghi khian ọmọ mẹ obọ ọkpa ya rri evbare. Agbọn na, agbọn na, agbọn dinmwi gbe, eni a tae. Ovbi mẹ ne ọ diọn khian ya gualọ evbare, a khian re na nian. Afianma rrọọ. Come, brother. Hey, come, brother. Come, brother. Oye. Ebe wa gbere wa mu ra ẹmwẹ, wa te iran mu sọ, te wa sọ. Ẹ mu no, wa sọ da. Ni go khian ya sọ. Baba, wa 5000 mẹ. Era 2000 naira wa no. 2000 naira wa no. Ebe ba mi wa sọ. Ẹ ma họn wẹ, you answer the phone, so that one five I had in the answer. Brother, brother, ma ya sọ. Ya sọ. Ma mu gan. I gha zẹgẹ miẹn ọse ne ọ da wa ni, a rhie vbe ọba na. Okay. Koyọ. Baba, bọ wa vbiẹ? Baba, bọ wa vbiẹ? Baba, vbọ sunu? Iya, ẹ da ọsa yan na nẹ. Sazẹ. Kọ, baba. Ore nẹ. Ẹ, baba. Ọ han mwẹ nọ. Wa ya vbiẹ wa. Baba, a miẹn vbe na. Baba, Osanobua vbe wa sẹ vbe na. Ẹ, baba. Baba, nene igho na rre. Sazẹ. Ọ na miẹn igho rẹrẹ nẹ? Baba, iwinna ni yo nọ, iran na winna rẹ. Ọ na winna winna? Iran sẹ, baba. Iran ava. Ẹ, baba. Ọ ma, ya ovbi mẹ ne ọ diọn. Ovbi mẹ ne ọ diọn ya va ẹre lọ ẹre. A ke miẹn wẹ a rhie evbare owa. Ọ wa. Ọmọ, vbiẹ ni igho. Baba, baba, dia, baba, iri, baba. Baba, vbiẹ ni igho ya o. Baba, vbe erha mwẹ, vbe ọ biẹ mwẹ, vbe ọ ko mwẹ ke do wan sẹ erha na. Ẹ baba, baba, vbe ọ khẹ na ivbi guan, baba. Ọmọ, yọrọ a ye vberriọ, wẹ. Ẹ o, baba, dai. Baba, igho na, do mẹ ne u họn ya gie mwẹ, do ya gie mwẹ, ke I ya rre, ke I ya dele do owa na, ya rhie evbare. Ẹ, emwi hia ru kpaegbe. Ayọn na ya gba khua. Kọ, baba. Uko ni evba, wo ghi yan ẹn. Yan, baba. Emwi ya fẹ ne u ghẹ ghi rrọọ, igho na ne u ya dẹlọ, na vbe owo mwẹ. Ẹhoẹ mwẹ. Yan, baba. Ẹguọmwa gbinna. Baba, yan. Ẹto ghe ye ọmwa egbe. Yan, baba. Ẹhoa mwẹ rẹ. Baba, yan. Inu ni khọsẹ. Ma khian. Baba. Osazẹ ya fẹ, ọmọ ya fẹ na i tie Osazẹ nẹ. Ọghe unu mẹ na, unu ne I tie Osazẹ na, ọ gha ma sẹ ya fẹ. Eke ne u rhirhi rhie obọ yi vbe agbọn na te ọ gha sẹ obọ, u gha rhie obọ yi iwinna te ọ gha sẹ obọ, emwi ya fẹ ne u rhirhi rhie obọ yi, ẹ ya khian di ukẹ nọ. Vbene u ru mẹ ne I ya fẹ, erha owa vbe wọn. U rhie okhuo dan hiehie, rhunmwuda wẹ okhuo dan, ẹmwẹ na ya yin. Rhunmwuda ọghomwẹ, ẹ i ya rẹn wẹ okhuo dan ma na ya yin. Rhunmwuda wẹ igho gha fo, okhuo i lẹ sẹ ọmwa ra, ikhuo, ẹrhu, ẹyan khin, iran lele ọmwa lẹtin, ẹ wa hia kha. Osazẹ, Osazẹ ya fẹ vbe ọ ma sẹ. Ani khian rre evba. Arọgba mẹ nọ, mẹ ta. Baba, Osazẹ, mo vbe ma yi. Ogie, ọba gu ẹre na Sayoke. Wa, I use ọba ya yin uwa. Eke ne uwa ke dee, wa wa werriegbe. Sayoke, ẹ ta vberriọ. Wẹ sẹtin vbe gu ye uwẹ vbe rinmwian. Iye mwẹ a ladian, ẹ khian biẹ mwẹ esi. Ee. Uwa do wi. I vbe do miẹn o. Vbe ọ ru? Ne u lahọ wowo. Kemwikemwi ne u ru, ya bọ mwẹ. Ne a fẹko a ye egbe khian kherhe, lahọ wo. Ẹ, uwẹ wẹ mẹ dẹ egbe a die oguguẹ, ne u do gbe imẹ kọkọ mọ, ne u do yọ ọmwa mwẹ gbele ima wa, ọni uwẹ gualọ a? Evba emwi hia, lahọ wo, emwi a. I te ra mwẹ wa, gu mwẹ a bẹghe eke wẹ. Gu mwẹ a bẹghe eke wẹ, banbanna, banbanna. Gu mwẹ a bẹghe eke wẹ, banbanna. Ọkpa, si egbe mudia khẹ mwẹ. Irẹn emwi ne ọ khu wẹ. Iye, iye, eni mu wa samu ire na. Iye. Ọre na miẹn wẹ ighọghọ uwa mu. Ye, ẹko ẹdẹ rre mwẹ ye. Ẹ ki ne u do da rhan mwẹ emwi nodẹ. Ọghe nodẹ wẹ ye, ọghe erha ne ọ sunu nodẹ. Ẹ wẹ ye ru na. Ẹ wẹ ọ ta vbe ẹdẹ ọni wẹ, ne ima ya kpa ore baba. Baba ma rre do rinmwian. Ọ i rre nodẹ na, ọ ma gie ẹkpa vbene ọ ya rre, u na gba mẹ ẹko ẹre. Ẹ, wẹ emwi ne ọ sẹ na gba mẹ. I gba mẹ ẹko ẹre ne I dẹ egbe rre. Rhunmwuda ne I wa rọnmwẹ erha, egbe ma vbe re ọkhẹrẹ ne ọ mu yan mwẹ. Ẹ na ima, akhuẹ i rria. Ọni mẹ a wa ya. Ọ ma ghe ọre nẹ, a vbe miẹn evbare aro ekpa, igba va vbe ẹdẹ. Vbe ima rre evba ni ẹdẹ rẹ, a zẹgiẹ miẹn gẹnẹgẹnẹ rrie. Ọ khẹke ne uwa mwẹ egbe wan. Ẹghẹ ne ọ na rẹn ẹghẹ ni, ẹ i ghi enjoy erha sẹ. Keghe ni I gha dee. Ọ khẹke ne uwa mwẹ egbe ima wa. A wẹ sẹ ọre nian na rhie eke wẹ urua. A? Ọ vbe ma ọkhọ nian, vbene a vbe rre emwa na nian. A vbe miẹn aro ekpa, a vbe miẹn aro igba va. I wa rhurhu amẹ ni kuẹ ne I rre, ọni wẹ vbe mu ua. Osazẹ i vbo yi, ọ wẹ nọ. Osazẹ ọ i mwẹ nọ, vbe I khian kpa ẹtu wẹ lele imẹ. Ọ rẹn ghi iran ẹtin tota kere ọ na lele ra stay. So, ọni ọkpa mẹ miẹn vbọ, a i force ọmọ wẹ ne ọmọ lele ọmwa. Uwẹ ọre imẹ ubi uwẹ, u na lele mwẹ. Wẹ ne iran vbe ra igba rre odọ. Lare, mẹ tama wẹ, ọni sẹ ye ọghe erha ni, ọghe erha ni gberra. Mẹ ọmwẹ ne I le mu fridge nodẹ, ya rran ya mu gas ne u rran na miẹn a rrie. Wẹ ne u rran wa ru ya. Wẹ rhe gba mẹ kuẹ rriẹn. Wẹ mẹ miẹn emwi, mẹ zẹ train uwẹ, wẹ a guẹ ban. Ẹo. Ah! Osazẹ. Osazẹ. Ọna kpọnmwẹ ne ọ wa ni ẹta na. Sazẹ. Wa lọ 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 lọ, ha wa mu mẹ. Baba, wẹ da fọ, wẹ da fọ. Wẹ da fọ. Awa. Wọ fọ rrie. Gbe wẹ da rrie nọ fọ. Wọ rrie. Baba, baba, baba. Wa mẹ. Baba. Yo, oye, pẹpẹ. Tuta, tuta. Kuyo, kuyo. Wa mẹ. Yo, kuyo. Ko nẹ. Kuyo. Vbe mẹ ya dẹ vbọ ya wo. Iya i wa do rhẹ emwi bu ye uwẹ. Ne uwẹ kẹrẹ ọta ke iyuẹ ọdọ, eke iyuẹ na miẹn, wẹ vbe miẹn. Ma na miẹn wẹ eke mẹ ye nia, dry session, ẹ wa nọ nia. Baba, baba ni odẹ. Ya na gu ẹre mwa baba. Te ne sẹ wa nọ. A gba sẹ ọkpogbo baba. I vbe kene rrie. Wa wo wo ẹmwẹ na. Vbe ọ ghi mẹ, wẹ i kabọ wọ wo rhunmwuda wẹ ke bẹrẹ kẹsẹ. Vbe ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, u sẹ gha sẹ gilẹ, ọ gu ikun nọ ghẹ. Vbe a na miẹn ọghọ na ye vberriọ, a na miẹn fi ya wo owa na, a gha te rhie obọ do sẹ emwa. Ọ wa mu kẹgbe wẹ, a wo wo nẹ, wa rhunmwuda ọghe iye uwẹ wọ. Dọra ye vberriọ gbe, I ghi zẹgiẹ bu ye isẹ rre, ọ wa miẹn ga ẹkẹ sa wẹ zẹ nọ, u zẹgiẹ rhie ọnii ẹko. Ovbi mẹ wa mwẹ ghi gbe na. Ha? Sabọ lahọ, Sazẹ mẹ, sabọ lahọ. Ni Sazẹ, wo gbele ovbi ẹ. Dare, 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 dare. Dare, dare. Sazẹ, dare, dare, dare. Gbagbe, gbagbe, ye mi ga, mi sẹ, ye mi ga. Tọ, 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 tọ. Kudo, kudo, kudo. Ine do imi sẹ, ọni do zẹ, age ga ime. Iye. Nga wa ma. Ọ ma mwẹ. Ọ ma, ọ ma. Mami, ne I biẹ nọkpa vbe ya mẹ. Oya, oya. Zẹkpe gie rua kherhe o. Zẹkpe gie rua kherhe. Gie rua kherhe, gie rua kherhe. Oya. Oya, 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 zẹgiẹ. Zẹgiẹ balẹ, zẹgiẹ balẹ. Hey. Ko. Dikun rọfa, dikun, oya, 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 balẹ, balẹ, balẹ. De mẹ zẹgiẹ, zẹgiẹ guẹ kpan wọ. Ẹgẹ, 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 ẹgẹ. Anytime, wa free nu vbene uwa ya rre, anytime, any moment u ya rre. Bẹghe. Ọmọ iti ni, ne gualọ. Ne to, emwi na yan gha wẹ, wa ti sẹ vbe yo de baba. Wẹ gi ma gha khian. Ilele. Vbọ ru na khian? Wẹ vbe ghe wẹ a rrie vbe owa na dẹ nẹ na? Ne u na wu khian. Gẹgẹ wẹ egbe ne u lele ọghe irẹn khian. Igho lo khian wu. Gẹgẹ lele, ọ ma gu irẹn mwẹ rhie rrie. Emwi gualọ emwi kherhe ne mama ne uwẹ vbe ya. Wẹ sẹ ghẹ mẹ trust wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, lele, lele, lele. Lele, lele ne uwa khian. Emwi ne ọ na ẹ ma o. Wa tama mwẹ emwi ne I gha bi. Wa gha rre wa do otọ ni, wẹ khian wu. Khian wu. Ẹyẹ ne ọ kọmọ ya mu ẹre. Àwọn tó mẹ́rẹ̀ẹ́rẹ́ ẹ̀ náà wá pé ní ya pè ní ọ̀nà wàhálà. Ẹ wàhálà rọ. Ẹko mama o. Okay. Oda ẹ da ẹ wọ, ọma ẹ wa ẹ wẹ gbẹ vberriọ. Ọma ẹ wàhálà rọ. Ọ̀nà mẹ́sàn-án yà lizẹ̀. Ọmọ bọ́ bí èyí kí n yà pọ̀. Oya, lele mwẹ. Igue ne u lele mwẹ. Lele mwẹ. Ẹ i jọ na miẹn mwẹ gu. Igue ne u lele mwẹ. Ẹmwata wẹ tama imẹ na. Brother lao, brother lao, imẹ wẹ I de lao. Vbe tọn dan mwẹ, brother lao. Ne wa miss. Iye o, agbọn ni sẹ fi o. Iye o. Baba! Baba o! De te wa ye ti gba suẹ. Ba tie ghe Man U, Liverpool. So, Man U 2-0, Liverpool 0. What's the number? Ọni ovbi eni ati. Ao, mẹ fi omi, egbe ni, ewu ni lotọ. Ọni mẹ, Chelsea 4-1, 0, ni wa gbẹ yọ mẹ 500. Wetin boy me? How is it? Hey, boss. Hello? Josa. Ma wo so wa re ma na ma re te na te. Then I got ma na. But I tell me, Man U 2-0. But ma fi ọni, o, ma sọgbọ pé. Oe. Ẹgbọ́n mi wà wẹ fi. Abẹ́lá, ẹ ń wí ìwọ́n ni, ma fi, bẹ́ẹ̀ wà gbígbà wọn fi mèdè bá ẹ. Òun fi, ọmọ ẹ, ọmọ, fi wọn fi bọ ẹ mẹ́mẹ́. Hello, Dosa. Ẹ wọrí, ọgẹ a o kua. Ede, wẹ ni fi ghe yẹn, wẹ ni fi ghe yẹn. Èmi ni yẹ fi ọkẹ. Gapa, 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 ẹ kì í lọ. Iwinna ni yo mwẹ na. Baba gba egbe. Ọ, enene iwinna khuẹ. Ọ la yọ. Mẹ i wa winna nẹ. Mẹ i wa, nene okpia wa tie mwẹ. Sa zẹ. Mẹ sa. Ẹmwẹ na wa bọ ade. Mẹ sẹ wa wẹ, irẹn kakabọ wa wẹ mwẹ. Vbene I wa winna, ke wa rhie irẹn. Baba, ọ na wa fi obọ ẹkpo. Ọ na wa fi obọ ẹkpo. Unu igho nọ la. 10,000 naira. 10,000? Ọ wa rhie mẹ. Ọ, ne imẹ ya dẹghe igho sẹ. Ẹ ghi kpegbe. Ọ ghi rhie mẹ nọkpa. I na gha diguẹ ukpọn wọn. Ẹko ya fi na wa rhie mẹ. Mẹ i ke wa kpa vba baba. Ẹ wa gha wa call ẹre. Ọ receive nene call, hello. Ọ tie Naira Bet, Liverpool, Man U. Ọ make sure seven vbe ya. Mẹ wa sẹ evba. Vbe wa ya khian, mẹ na wa ja mẹ, kiẹ na wa fiẹ. Mẹ na wa tama wẹ, vbene I ya miẹn ọre, vbene a vbe ya receive call. Mẹ na wa tama ẹn. Ẹ di woman na wẹ ma. Irẹn ọ na wa fiẹ mẹ. Ọ fiẹ mẹ na, igho mẹ rhie 9,000 mẹ i rhie yọ vbe uwẹ, ne I wa do fiẹ abọ vberriọ, ẹmwẹ ne I wa rhie yọ. Ọni, I na vbe rhie, ọni ọkpẹ, ọni fiẹ. Na wẹ, I gha winna igho, a keghi rhie ne imẹ. Ọ wẹ ya wa winna, wẹ 50 million. Ah! 50 million. Ọni mẹ ma nẹ. Ọ wẹ, ẹ na wọ, ọ ma ye winna igho. Ẹ na zẹ, ẹ na dee. Vbe mẹ wa dee, mẹ wa wẹ nene emwi, Man U, zẹ iguẹrẹ seven ni. Ọ, I ma yayi. Ah, wẹ. Mẹ a ya ghẹ baba. Akho mẹ a wa ya ghẹ. Ẹ gha rre baba. Wẹ a na miẹn wẹ igho ne ọ ma ya ne uwẹ, u na tie igho ni 10,000 ọ ma ya nuẹn, u na ru 9,000 ya fi usọ gbẹn uwẹ Osazẹ. Vbe wẹ na tobọ uwẹ rẹn wẹ ighe evbare ẹre owa. Amẹ ne iran khuẹ na mu ya dẹ, egbe ya fọfọ na ya dẹ na. Imẹ gha lele unu wẹ, erhunmwu mẹ na ne owiẹ ọ zẹ, wa miẹn wẹ okpia na, ọ yi igho ne uwẹ. Wẹ ọse, ma ghi rhie oyi rriọ nọ. You ta wẹ take the risk and join the millionaire. Ọ sẹ, ọ ya mwẹ fi baba. Ọ ya mwẹ take the risk. Wọ́n ta nọ ike, ọ sẹ ma ya rhie baba. Ọ wẹ ne iye, nene okpia wẹ ne iye vbe a dee vbe akhuẹ do winna. Wọ́n baba, na ọ, ẹ di iwu ẹ da. Ẹ i kuẹ rrie nian, wẹ ọkpa ghi ya ro. Yes, sir, baba. Dọmọ. Ẹhẹn. Dọmọ, sir. Come on, brother. I te gualọ aro ruẹ ne ọ dia dee, I ma ghi miẹn ruẹn. Bros, iwinna nọ, iwinna wa nọ. Ọ ma, egeme ne u do fi ni vbe office mwẹ. Uwin, wa wẹ u bu mwẹ a dee. Iwinna? Eni igho nọ? 50 naira, ọ ma gie gba vbe 50 million ne u win. Ah, bros, ah, wẹ tọrọ egbe vbọ na. Ya vbe to gbe ma wẹ. Wa win 50 million. I dey close to 50 million. Ah, o ghi tama wẹ. But o ya rọ otọ. Okay, ọ ma. Wẹ gha dee vbe akhuẹ. U bu mwẹ a dee. Ne I rhie wẹ a rrie eke ne uwa na rhie igho wẹ. Bros, bros, you no serious? Bros, ọga, I dey yo. I show you, ya rhie igho nu wẹ. By 7 o'clock you go where? Ẹ o, okay, na o sẹ wa, ẹ mẹ wa rrie na. Bros, ya sọ office wẹ wa. Ọ ma. Wọ sunu, wẹ na sanu wẹ. Wẹ, ege mọ ghe, na, u ma vbe check ẹ. No, wo, mi bun sẹ, lotto mi fi, mẹ te mi check. Lotto fua, na ra better wa fi ẹre na. Lotto, lotto. Mẹ eva gberra vbe aban wẹ mẹ te check ẹ, ke mi nọ rre na, vbe na vbe ya. Ye vbe rhie obo yo. Ọ mẹ ke, and ọ mẹ gbe nọ ladian, mẹ vbe ne vbe guọghọ ebo ẹni. Wẹ wẹ, ọghe ne odẹ ne uwẹ ne irẹn fi ẹre gbe. Ẹ na wa ẹwẹ. Ọghe na, ọghe na. Ọghe ne odẹ ne gberra nẹ, wẹ wo. Ọse ma vbe, Osazẹ wẹ miẹn sisi. Miẹn de te irẹn vbe ye kene na wẹ legbu ke mẹ ma rẹn. Wẹ ni a te fi yọ nodẹ. Obọ wa debọ ẹni. Debọ. Go sẹ, go sẹ. Eyi a wa tọ. A wa te mẹ na wa. O sẹ na mẹ te yọ a. Ẹ wa ta na. A wa te mẹ. Ẹ wa ta na. Jobọ. Ẹ wa. Jobọ. Wọ́n sunu na ẹ wa. Wọ́n kọ́ tati nẹ, wọ́n kọ́ tati wa sunu. Contract. Wẹ contract? Ọna sẹ contract, contract. Ẹ fili o. Wẹ fili. Iwọ na sẹ fili, ọ sẹ contract. Gẹn. Sase, bebe. Ma wa mẹ ọ di, iyo di ho, iyo di ho. Bebe wẹ guan na. Uzọgbọn ni fino de that naira bet. Ọgbe. Ewin nẹ. Okay, okay, not one. Ọnọ dẹ. Ẹ ti work na. Iwe 50 naira. Ma get about 50 million naira. Ọwọ ta. Igho, ọba o. Igho. Ọsẹ. Igho agbọn ma. Agbọn ma mi. 50 million. Tu fino dẹ ni. Who fini? Ọtẹ yọ. Ọtẹ yọ. Iwe 9,000 fini. Ọtẹ yọ. Ọla. Hey! Useni wa. Are, umuda, umuda, okay. Useni wa. Umuda, Useni, iwe wa kan gwa ibu era mi kia. 50 billion. Ibu era mi kia, my brother. Ibu era mi kia. Sasa wa fẹ na na. Usẹ bungbe. Usẹ ka bungbe. No sunu, akwe. Akwe, akwe alaja, a rhie emwi wan. Ẹ o, akwe. Iye mi, iye mi. Iwini, iwini, iwini. Sase. Lare. 9,000, unu bo ya fi game ọkpa. Ebo ni wa take risk wa ya fi na. Uhun de wẹ ghe. Gbẹgẹ iwe mi a. Uja. Wo. Báwo ló dé lé lé? Iwe gbọ, iwe gbọ na, mẹ ka focus ya. Mẹ ka focus ya. U ma ta wẹ game ni de yo a. Uwe, Liverpool, ọ gbe Man U. Ọ ti nọ gha rọ ma, ọkpọlọ gbe. Ọ gbe a. Ẹ rí ọdọ ya mu nina. Uhun de ọghe. Báwo de? Ọ ma ye, ọ ye, gbẹgẹ ya wẹ gbọ na. Awe, ka we mu na. Awe 400, 500 lo viọre. And I win with 250. Awo ma di. Mẹ ko. Ọjọ na. Mẹ ko. Ọjọ na. Ọ gele yọ. Obi afian de. Umu eria. Ọsẹ. Baba. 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 Eh? Baba. Working? Akpọnmwẹ Osanobua. Akwẹde. Akpọnmwẹ Osanobua, baba. Akpọnmwẹ Osanobua. Akpọnmwẹ Osanobua. Akpọnmwẹ Osanobua. Baba. Iwe mu nẹ. Million, million. Million, million. Usọkpẹn ni tama wẹ gbe fini. Vbene u dẹ ni. Baba gbe, wẹ sunu wẹ. Iran wẹ, iran gha gualọ, ne wọ khin. Iran wẹ, iwinna. Iwinna wẹ. Wẹ sunu. Eni gọnọ. Baba, wẹ ni wẹ ya kha ẹ. Ọ wẹ 50 naira, ọ ya la 50 million rre. Igho wẹ winna. Baba, mama. Nene igho wẹ winna. Iran wẹ a vuọ mu wọ vberriọ. Ẹ o, baba, iran wẹ iran te miẹn aro. Iran ya sa yọ. Then ọ kere kere, iran ye mẹ. Account ye mẹ. Account wẹ ye mẹ na. Baba, evba ya rhie yi. Evba ya pay yi, baba. Owinna nẹ. Akpa Osanobua. Owinna. Akpa Osanobua. Akpa Osanobua, baba. Iye mẹ. Uzọkpa, uzọkpa, baba, baba. Uzọkpa, uzọkpa. Uzọkpa, uzọkpa, baba. Uzọkpa, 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 baba. Iye mẹ. Iye mẹ. Iye mẹ. Baba. Usẹ rhie. Usẹ rhie. Usẹ rhie, baba. Usẹ rhie. Baba, usẹ rhie. Ya ghe gbera vbe o, otọ hẹ gbera vbe odokun agbera. Ije, ya wa la otọ. Ya la otọ a kie mẹ. Wẹ la wẹ. Baba, ẹ o. Ladukun. Sa wẹ sẹ. De ladukun kẹ. Ẹ o, baba. Ide ladukun. Baba. Usẹ rhie. Ẹ o, usẹ rhie. Usẹ rhie. Ọ gbe ya fẹ. Etọ rẹ la ya gbe ya fẹ. O wa ma wa la ya. Baba. Ije mẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ o. Oyi mẹ. Baba. Oyi mẹ. Baba. Igba gele gbe. Ah, Osa wẹ sẹ o. Osaba wẹ sẹ. Osaba wẹ sẹ. Ya jere ghe ma la wu dia, baba. Ẹ o. Ẹ gẹ wo. Ya gẹ. Ẹ. Iyo, baba. Ye ẹ ma. Ya mi na ya ta ẹ de. Ẹ wa nọ. Erriọ nọ. Ẹ na wẹ a kha wẹ vberriọ. Ma o. Bọ ghẹ gi iran nu kha mẹ iran. Iye, wa la rre evba. Mẹ ghi zẹ rhie rre, wẹ vbe rhọkpa rre owa. Trust wẹ. Ya rhie nẹ ne u ga gha khian. Igho ni ẹmwata nọ rrọọ. Ya rhie ne u ga gha. Wa fi moto abi? Ẹ o, wẹ lo tọ. Wa khian egbe mu uwa agbọn vbe rhie rhie uwa nẹ. Baba. Nene wala. Baba. Nene wala. Nene wala. Baba. Ma bẹghe. Oko. Okay. Okay. Oko. Ya no. Baba, ma bẹghe moto nọ rrọọ ne ya vbe mu ba ẹre. Ye wo, ye wo na, wo na. Baba, ẹ ya do ẹko ma. Ọ, do go ẹvbo owa nọ rrọọ. E block ni a lo. Ghẹ baba. I ma ti ghọghọ. Baba, ma wa yan wa na. Iye ma yan. Iye ma yan. Iye ma yan. Iye ma yan. Ọgọ ya fẹ. Ẹ na ti na ni baba. Ọgọ. Láti wa, wa ru ẹvbo asọn baba. Ẹ na ya fẹ wa ba. Ẹ na ya fẹ. Ediẹ ọhin a ye na nia. Ediẹ ọhin ye baba. Ediẹ ọhin a ye na nia. Ughe mi. Ughe mi. Baba, ẹ mọ ba vbe aro ku ese dia ya du a. Ẹ, iya. Ya wẹ nu lẹ fo wa wẹ ya. Iji. Do ghi moto nọ rrọọ. Usẹ rhie. Usẹ rhie, take your mouth. Ughe mi, ughe mi, ughe mi. Oh. Ughe mi. Ughe mi. Ughe mi. Baba, tu ya. Baba. Baba, what did you know when you were with Tara? Oyibo sasẹ ma si de evbare ne ọ mu iran tie Pado. Ọ ma dẹ mu rre a? Ọ dẹ, baba. Iran te kha wẹ ma, ẹ ya te. Sokpan ẹ ghẹ ya, ọ ghẹ ya fi ẹkun mu odo, fi ẹkun mu odo. Ẹhẹn. Baba, vbe mo gie. Ẹhẹn. Ra na miẹn wo vbe Osazẹ ghe ọ dẹ Pado rre. Wa wẹ, ọ wẹ iran rrọọ ẹre. Ẹhẹn, u wa rrọọ ne mẹ fẹko, ne fẹko a i wọ ẹre, mẹ ke na gua mwẹ ebe o. Rhunmwuda wẹ ẹ ghẹ ya, ọ ghẹ ya fi ẹkun mu odo. Baba, wẹ wẹ vbe ma. Ọ ma. Baba, ne iran zẹgẹ a wẹ. Kọ baba. I gha tọn o. Ovbi kadaka. Ọ gha rrie ẹre. Ye baba. Kọ baba. Ide o. Ovbi ọtẹn mwẹ na. Ao. Ihẹ ne ọ mu odieke. Oko mwẹ. Osanobua, u ye emwi gbe. Okhuo ne mose, u fi ikebe mu ne ẹguọkọ, ne ọ vbe mose vbe vbo, erha ya fian nẹ. Ao, ovbi ọtẹn mwẹ na, de ta miẹn wẹ ena ni, ẹ ya rhie gun mwẹ. Ah, ma wẹ a do ẹguae vbe asọn. Ne I ya ghe ihẹ ne ọ mu, ne ọ ma gu odẹ. Ọmọ ye mwẹ. I vbe do ghe emwi ọma, ọ ke do sunu vbe uwẹ, I ke gha ghọghọ. Vbene u ya rhie ye obọ mẹ, erha imẹ ya le erhunmwu uwẹ, kugba kẹghẹ Osanobua lahọ erhunmwu ẹn, ne a miẹn wẹẹ Osanobua họn erhunmwu. Ọ mwẹ tie mwẹ ban. Ọna wẹ tama wẹẹ, wẹ ne ọmọ ye mwẹ, school ne u yo kẹ ni, wa ye fo. Baba, ẹmwẹ sọsẹ imẹ na. Baba, bra ya rre mwẹ school. Bra wẹ sẹ mwẹ, baba, ẹ mọ sa. University ni, ọ wa ye fo. Ike, ọ ke sa hẹ ọgbo, ẹ na rhie fo, obọ nian gha ye, ẹ na tẹn mu, ẹ na mu obọ nian wẹ. Uwẹ, ọ wẹ emwi ne I tae, emwi ne I tae, igho rrọọ, rẹn ya gba ọghe vbe school. Ọ wẹ ne I wa tama ruẹ giẹgiẹ, ẹ na ẹvbo ọmọ. Baba, ẹ mọ sa, I vbe rrie school. University. School babe. Iye, brother, wẹ sẹ, brother. Baba, iye. Ẹ i wa sua wẹ ladian ba. Ẹ na wa dẹkun erha, ẹ na wa tama erha wẹ. Ọtẹn mwẹ, ghe emwi ne ovbi mwẹ khare, ọ wẹ iyobọ ne uwẹ ne ọmọ ye mwẹ rhie mu rhiẹn, wẹ khian sẹtin sẹ wẹ a i dan. Igho ne ima ya ye school ni wẹ I gha gualọ ẹre ladian, ne a miẹn wẹ university ne wẹ hia ya rhie oni. Ene graduate mwẹ vbe family, ọ ghi do gbe ọmwa rhiọn ba tama ọmwa. Iye ma ta ni baba. Eso wu gbe iran gbe, eso wẹ nọkpa, nọkpa wẹ rhie eso gia gha nọ, nọkpa wẹ rhie police. Inu ẹ, evba tie ọ mwẹ ghe graduate. Ẹgiẹta, ọ na wẹ, yẹ unu gha graduate vbe erha. Baba, sokpan ọkpa nọ hẹn, a ya lele ẹre nuẹn. Ovbi mwẹ, ẹ wọ ni. Vbe a na miẹn wẹ ọkhan mwẹ zẹ uhunmwu dan nẹ, ọkpa nẹ. Mẹ tobọ imẹ, I do wan agbọn mwẹ wo nẹ. Mẹ tobọ imẹ wegbe nẹ ye uwẹ ẹre, a na miẹn wẹ vbe rre emwa. Baba, vbe ma vbe ta vberriọ? Wẹ sẹ, wẹ sẹ, baba. Iye mwẹ. Hey, school mẹ rre. School I come. Hey, oh, iran vbe họn vbe udu na. A si mẹ ya fẹ, iran vbe họn vbe egbe. Ghe, emwi ọkpa ne I khian tama ruẹn, lahọ wo wo. A na miẹn wẹ ọ na tie ọna nọ ruẹn, wẹ wa khian tie vbe sukuu, university ni. Ẹ kha wa Greek nọ. Ẹ dẹdẹ nọ kpọkpa. Emẹ eso na, ọ wẹ ladian university nẹ. Ọ gha gayan, gayan. Wẹ, wa tie na, ọ wa Greek. Wa Greek, vbene a ya gbogbo ẹ, wẹ ba gbọghẹdẹ. Wẹ rẹ ti ka ni mọ nọ mọ ẹ. Wẹ rẹ ti ko ru. Baba, ọ tẹ. Ọ wa Greek yẹn tie. Ọ sẹ na miẹn wẹ emẹ eso ya fẹ, ya kpọ wo ẹ, ẹ ma miẹn iwinna. Wa Greek. Ke evba vbe kpa. Eso wa vbe nẹ sẹ wẹ, e doctor, e doctor nọ khin, iran rejection ọkhọkhọ, ọ ẹwe, vbọ na demu. E doctor mẹ doctor. Wẹ wa nẹ iran, wẹ, te doctor nọ khin, ọ rhunmwuda wẹ, doctor mẹ doctor, ọ wẹ zoology. Ọ na wẹ mẹ, ọ ni zuọ, ọ ni a zua, zoology. Ọ ni rhie ma wẹ, emwi ne ọ tie ni. Ẹ ma, okpebọ ya mu orhu yan o. Ọ sẹ wẹ, avbe mwẹ, oludo ne ọ ta, ẹ iran rejection ni. La wo vbe hẹn wẹ, ọ miẹn wa nọ tama wẹ, akata, I ni wọ gbe ighẹ rẹ ni, ọ i bu gbẹgbẹgbẹ wa ghe wo hanmwẹ gbe, ọ fian rhie ẹkpo. Ọkpa eso yẹn vbe ye ba ru dọlẹ yi. Ọ ma vbe ọnii, tama iran wẹ, u wa wẹ engineer. Engineer, okpebọ nọkhua ẹre nọ. Okpebọ ni, u na wa tama wẹ engineer ọ khin. Igho vẹ kua yọ. Ọ ma vbe ọnii, tama wẹ dọke. Wa mwẹ blue, red. U wa rhie emwa na, u do rhie emwi lẹ ho, dọke. E police vbe da ye odẹ. Rhunmwuda wẹ ọ da ye odẹ, ọ na miẹn ọ na khuọnmwi na mu ẹre hospital wẹ. Ọ wu fua nian, ọ wa bẹdẹ. Ọ wa wu fua. Baba, baba, eni ya fẹrẹ uvẹ kele ni. Ne imẹ khian tie ẹrọ, I want to be a lawyer. A lawyer, a lawyer khian go for baba. Lawyer? Eh. Awo, odẹ rre odọ. E lawyer, iran ẹtọ, wẹ ba miẹn. Iran ẹtọ, wẹ ọ miẹn years iran, iran gbe ye Canada ghe iran, iran wa wu 55 years, 50 years, 48 years, ẹ iran gbe. Rhunmwuda wẹ, efa ne ọ lele iran khian, ọ ti gbagbe. Rhunmwuda wẹ igho ne iran miẹn, igho ero nọ. Eso ọ mu rẹ chaba, ẹmwẹ wa fẹ pa. Baba, ẹ ni ya khin na jo nọ. Ọ bẹ mi a vbe mu ọmọ gui. A vbe sẹ ya fẹ vbe anu. Ọ ghi ya sẹ kiri je do da mẹ wẹ vbe kue zọ. Ọ bẹ worry. Ni wa ro wa ni ya jo. Baba, ije vbe. Dọmọ, dọmọ. Sàtẹ mọ̀nọ́mọ̀. Tọ. Mo yọ, ẹ. Mo yọ. Baba, ẹ. School ọghẹe ya pay yọ nẹ. Pay yọ nẹ. So, akhuẹ, ọ khian kpa rrie school. A ya vbe do mu ẹmwẹ. A do moto mu. So, mu egbe bọ vbe akhuẹ. Ọ wiẹ. Akhuẹ? Akhuẹ. Ii, mẹ te wẹ isu zọ leva ke, a ke miẹn wẹ ọkpa. Ẹ o, ẹ i se. Ọ to khian kpọnmwẹ. Ọmọ ye mwẹ. I khian ka bọ iran mwẹ. Rhunmwuda wẹ, usẹ ne imẹ sẹ, I ma o, ne a miẹn wẹ orinmwẹ mwẹ, ọ sẹ egbe usẹ ni ra. Ọmwa ne ọ sikẹ mẹ, ọ ovbi ọtẹn mwẹ. Ọnii ọ zẹ ne a na miẹn wẹ, I ya fẹ Osazẹ ne orinmwẹ, ọ vbe gbe ya fẹ ne a miẹn wẹ, wẹ sẹ kun da. Wẹ gha la university ni nian. Ẹhẹn, u gha graduate. Ọ ghe ra vbe iyọ vbe a fi wẹ, ovbi irẹn, imẹ graduate ọkpa wẹ. Ẹ wa do, amẹ marketer, nọkpa, amẹ farmer, awa, graduate. Ọ gha rre uwẹ. A student wẹ hia khin na. U na wa sẹ school. Wa rhie ivbi ukpọn ne kafa, kafa, kafa na. Ehia fẹ wa gba egbe mu owa mwa. Rhunmwuda wẹ avbe ihiọn ruẹ ne ọ ladian na nian, u na wa ye ivbi akafa na, a na miẹn ihiọn ruẹ na wa ladian. Ibiẹka ni, vbe wa miẹn iran ni, iran wa mu egbe ne iran ya gbọn ya vbe ọlọ. Rhunmwuda wa so ẹre, a na ka so ẹre, a na ba da so ẹre, ọmwa dan ka, ọmwa dan ka. Mẹ gha dekun ọmwa dan. Ye ukpọn ne guọ, ọkpa gbẹdẹ ne uwa jọ guọ. Ọ sotọ, iran do mwẹ ihiọn vbe egbe. Eya baba, ni ma vbe ni ma na gha ye emwi ne kere ni. Ẹ o, ma kere ihiọn, ihiọn wa kpọ vbe na. Ma kere ọ ye vberriọ. Baba, si a ikhuo ye. Ikhuo ye. Lahọ. Mo ye mwẹ. Mo ye mwẹ ne baba khae. Mo ye mwẹ. Zẹ vbe ra. Mo ye nọ khae. So, enu a, enu khin, baba, wa call erha. U tama wẹ akhuẹ ọ ghi rrie school. Fẹ ma rọ. Ya so ma ya do kọta ni ya ti ra. Okay, baba. I ka ma wẹ yo ye. Baba, call. Baby, call. Hey, iwinna ni, iwinna ni wa winna vbe na te wa rrie school. Wẹ te imẹ nẹ, wẹ wa te imẹ na, wẹ i rre owa, ọ ya vbe wa rhulẹ a dee, ne ọ tighe rre, akuta mẹ wa la wa vbe na. Ọ ma. E baba vbe ye wo? Egbe na iran vbe call iran sin. Iran vbe gbe evbare, iran wa vbe, egbe na iran odọ. Okay, so. Vbe wa vbe ye wa mu osin. I na wẹ, ọ khẹke ne I ya rẹn baba, ọ khẹke ne I ya rẹn ne I biẹ wẹ, mẹ wẹ wa sẹ. I ma rẹn ne I biẹ wẹ, ẹ ma na. Unu khae, kakabọ wa unu khae. Mẹ rhie wẹ, a miẹn erha mwẹ nẹ, ke do a dee, wẹ emiobọ nọ. So, mẹ tama wẹ ne wẹ okhuo ne a rhie wẹ. So, ya rhie wẹ, a miẹn erha mwẹ. Erha mwa eghọghọ miẹn wẹ. Lele nọ hin na. Ya wa mu next week. Next week, promise. You promise? Ọ ma. Ọ khẹke ne I ya kpẹrhu ke tẹ wẹ ma, ọ khẹke ne I ya miẹn. Why le? Uwẹ okpogi na wa sa ma ni. Ọna mẹ ya te mu wẹ. Ọna mẹ ya te mu wẹ. Lala, that was you. That was you. Ọ ma. Baba. Oyo o, Sasẹ. Kojo, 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 kojo. Dọmọ baba. Ee. Kọ baba. Kọ baba. Dọmọ baba. Baba, ọ da vbe ta lẹ. Okhuo ni rhie guẹ nọ, baba. Ne u gha ta wa rrie ni. Irẹn na khian? Irẹn nọ, baba. Kọ baba. Dọmọ, irẹn egbe vbo? Ota mwẹ ọkpa wa khin. Ọkpa mwẹ gberra gbe. Baba, ta sẹ gere o. Ọkpa mwẹ sẹ vbe baba. I na wẹ ne I rhie ẹre. Rhunmwuda wẹ mẹ mwẹ ẹmwẹ obọ imẹ ne I khian zẹ. A wẹ ọ khẹke ne I ka rhie owo ne erha mwẹ nẹ, u vbe ghẹ ẹre. Ọ khẹke ne u vbe rẹn ọnrẹn. So, ẹ gha nọ, ọ ya mwẹ rhie ẹre bu uwa dee. Ẹ nọ, baba. Ise, wa tọ Sasẹ. Sẹ o, ke uwẹ, baba. Ya ghẹ gbe alade. Ma i ye ni, ọ wẹ te gha rrie. Aye baba. Ya ta mẹ yin ugbẹn so, ọ wo biẹ. De te gha ru wẹ vbe ẹghẹ ni, ọ gha lẹ. Ọ lẹ. Orinmwẹ na, Osazẹ na. Ozẹ, oya eze rhiyọ mwẹ, rhiyọ mwẹ. Ne ọ ya gualọ igho ko ọre. Oha o, e ya fẹ, e ya gualọ igho rre. Ma ghi a lo owa na. A ghi gberra nẹ, ọmọ, wa tie wẹ yi. Eni vbe iyore, baba?